Zani kum 30 sungah lungdamna thu hong gen ding Sia Muang te nupa. A kei a pan ni, a pai masa sa ci ni, Sia Muang na. Tua, theisak ko le sa ka dot. Amah dong en gen thei ding maw. Lungdamna thu hong gen ding Sia Muang in na tawh. Lungdam cih khit teh bel tehpih ding om lo, lei le van ah zong tehpih theih om lo. Lungdamna hi. Tua ni buai. Sia Khai Pu. Nidang a Sia Khai Pu pen. Nu Kikim tawh kingai hi lo. Pau kha lo, pau kha lo. Oh, khat vei no, i nu na me daw hi na. Sia, na kithuahpih pen Sia Khai Pu zong ci ve ci. Sia Khai Pu tawh kei kithuah kha lo, amah Sia Zang Tai tawh kingai a ciang a. Amah Sia Zang lam a paina khat vei bang accident in cycle bang kibung dek ci lai. Ba lam bu, ya hi van tua ta tu kilo dei a. Nu Kikim na ngahna thu them cik khat hong gen sak o Sia Khai Pu. Sia Khai Pu pen i tua ka dotna sia pen maw. Amah Sia Khai Pu pen a zi a deih tel hi na. Tua pen a thu Siangsawn khua kimkot mana tua pen a ngah ziau hi cih dan a ki-ol gen e. Aman a thu a thuk zuan them cik khat hong gen sak le cih khat tua. Aisa i zol cianga pen lo ngiak tawh kizol hi maw tua. I ngah theihtheih na dia maw. I ngah khit cianga ei ut dandan i dia. Hi na. Baih lo hi guai tua dong maw. Amah tun cianga, tuna khangnote pen khong sung pan khaw kikhem ziauziau ina kici ziauziau ina ni khat thu khaw kingai ziauziau maw tua. Ko a pen bang bel i leh Sia Zangte khong ko tong ci zanzan. Man lua cian na sa ye lua cian na. Tu pen a ma ka pian thak ma. Ko ai la ci ye ya ke ya pan te le. Ya ke ya pa ye thei pen ma. Yen ta bung pa tong te le. Sia Khai Pu tua ya ke lo. Pa mung kang na pia, pa mung kang na pia. A khaw lo lo. Tua zan mite paina kum 30 sungah na lungdamna khat tung gen diau le. Pa Khai gen sak lo. A zi a ngah khawng lungdam lo ai tam ci khawng thei nuam ai. A ke lo ngiak tawh ka zol hi ci nuam ai, zan mite paulap nuam lo. E pa ma lam ei guai. Mai. A thun pen bulphuh khensatna i nget hi cycle maw. Cycle Pasian hong piak takteh a masan ka lungsim ah zong pen hih hih thu hi cih zong tuan kei na. Na kikawl ko guai a kikhah thei lo ve. Ulian na kikawl ko guai. Na kikawl, lai ciang gen ni ngai guai. Sia Mong na kikawl ko. Pacin ko, u Mung te kikawl ke guai. Na kikawl ko. U Mung te kikawl ke. Ei mu lo a zong kikawl kawl le le tua haksa ke. Nong kipiak cycle ka ngah khat tak pen na Siangsawn khuasung pen. Tua dan hi nai lo na lampi pen. Khe tawh zong deih banga kipai thei na lo ci cycle tawh ka pai hang pen lampi tawh ka hoih nai lo maw. Yang ka pai tak teh a sawt lo pen Pasian lam pan nong mu suak le maw. Ei ca tu tung tawh na. A tung in zong cycle tawh pat ni nam lo ci ciang na. Din sawm lo le le. Yang ka ngaihsutsut ciang pat ngei. A zuau khem sawt le ke ce va ding to tu ka din ciang a. Tuak lo diam maw. Lungdam ei guai. Tua tangthu i tel na le. Pa Khai Pu zingah na thu i tel kei khak le. Cycle tawh mawk kot mana pawlkhat ten a ol ziau a ngah sai na maw, tua tangthu tawh a neih khop hi cih khat maw tua teng. Pa Mung Kang na piau le maw. A Mung Kang pen a neu lai a gol lo. A mel hoih zu dawn lo. Pa Mung nang na pianthak ma thu them khan gen diau. Ken gen ziau ni. Khat vei. Mai la bang kum ai tam maw ko ga khualzin di ci pai to. Pai to men kai wa kithuahthuah. Tua Sia Khai Pu gen lam deuh cycle paw tung maw keng bu paw tung hi na. pai toto lampi a cycle khual i zin ciang a, i ciah ciang cycle lei ni maw cih dan kha kikum kum e. Tua le tua kikum kum kua le hua lam thalmual ka tun uh ciang a lawm pan niangtui dan khat ne ni ci. Niangtui belate ka nek vua le kham kha thai na. A zing cia tua ka gen teng uh ka lungkim ziang tu teng a thalmual pan kileh a kik e. Zatmi teng paina thu na lungdamna khat peuhpeuh gen uh lawm. Zatmite paina lungdamna thu gen ni ci le a masa mawtaw a hoih mahmah mawtaw ka innkuanpih. Ka lungkham ni ciang thang pia maw. Haksatna tuak ciang zong thang pia mawtaw. Na le sat ciang zong khoi, zi hoih mahmah mawtaw. Te tuam ngah. Tua cia ta hoih mahmah thum maw. Tua zong i kamsang paina i naupa i siansuan a hong zatsak hang a cidam a tua ciang pha. Ci tua teng gen khawm hon ni. Lungdam ei, guai khut beng ni le, ka cin te. Ka tia le ka cin te. Ka cin khut te ci ni le. Lungdamna thu kum 30 zat ni, kum 30 bang cing hi tai manin ah, no lungdamna khat peuhpeuh. Haksatna pan suahtak nai phial zong maw khat peuhpeuh no. Thei khat peuhpeuh gensak vo le. Dam ei leh mate. Hi dan a kimu thei ngeingai mate. Zat mite hong pai kei le pen ei teng pen i kimuh na ding zong a tu om lo kei zong pen. Mi mangthang khat hi mate, hilh kikna bang a thei kha lo a taimang. Malaysia nangawn a taimang, Malaysia dong nangawn a taimang hi mate. Pasian zat mite hong paina hangin mate Pasian in hong teel in na. Hi dan a zi hoih. Tun na sangkang hoih peuh mai. Hoih mai. A kiten cil hua peuh a tam pen sipiling bang hi. Sipiling ci dong, mami khauh suai ci dong. Ko tang nge guai. Tamong kum 30 sunga zat mite paina tangthu sunga na lungdamna khat peuhpeuh gensak vo le. Lungdam ei, kum 30 cinna ka lungdamna Pasian in numei khang sim cemena ka zi gensak ing ei. Hoi ei, guai pa zong hoi ei, hoi ei. Ko tang ei, numa ni nong gen ni ei. Tua pen ka gen nop khat om lian ei. Lungdam mang ei, lungdam ci leng lo zat mite hong pai bel i lungdamna a tam. Dena lawmte ci mah banga gen di zong a i lungdam kisai gen di zong i thei kei zaw liang tawh kibang. A hiangin Pasian in hong itin a thupha tawmpia tapate hong paisak manin tuna Cinpu cih dana, singnuai gam muala om kim lai, tun hi lai-ah Kawlpi mulin mun na ei teng hong kimusak thei man hi mahmah lungdam, a hiang lungdamna bel ken zawh loh cih di hi. Pasian thupha piaksak ta hen o. Nidang a na khawl pak o, siam o, na tawi o. Nidang a U Mung pen ko neu lai pek hi ei. Pan zong a gen zel mata. Bilbah khat bat in a samsau sak ngiak nguak in a ci vet na. Amah pen tai kibawl khawng uk e. Kibawl khawng uk in tua khanlawhna hong tun khit tua i pianthak khit tua khanlawhna sungah zong amah tua dan khawng uk uk lai lel in a maw kei theihna ciangah. I cycle khawng a lungsim a khan, a thungetna suak ci ni maw? A thungetna suak in a cycle khawng nei din. Pa Mawng Thang Mawng a thei ten, Pa Mawng Thang Mawng tawh kikum. Nidang cia cycle nei din, nih bang nei din a. I zite nung a tuangsak in a sam khahsak din leng dakdak din ci sa. Tu dong cycle nih tak nei u mah a nung a tuangsak in a sam a khah lam bel khat dei zong mu nai bet ke nei. A lamdang. Tua thawk ka vat hi ngei. Tun cycle khawng nei takpi mah tawh inn khawng nei Pasian lapsangna Pasian thupha piaksak ta hen. Sia Muang hong gensak ko le nang zat mi kum 30 sungah na lungdamna thu khat peuhpeuh. Pasian min thang ta hen. Ta hen. A lungdam na. Ka. Kei gen le pen, gen thei lo te cia. Kei lungdamna pen, bang a le kei pen, a gen kithei lam hi lo. Kei kia na na khansa thei na. Eng them khat, them ci khat maw. Zat mi teng pai kei le pen, kei pen gen te na. Gen te na, ci zaw ding maw? Ai, a tak gen zaw ding. A tak gen zaw ding maw? Tak gen. Zat mi teng pai kei le pen, kei pen si khin ding. Si theihna tampi um. Na tangah pen, kei pen, ka kitel sisat si khin ding. Ka kha zong si khin ding. Hi na, hi zat mi teng pai cia Pasian thu. Leitungah Thuman thutang theisak ei ciang lamdang sa maw. Kei bang pen ka lungsim tawng nu khat a langpang dia kithawi ngei khin ta e. Ni hang lai. Mun dang khawng maw, tunna pan Pasian thu thei lo e. Pana Pasian thu dang sia lo ka sin ca thei tua pana khahsuah sawm nawn ngiat lo. Tua dan hi ka lungdamna pen kha ding, taksa ding, leitung a ding kicingsa ngiat. Mi khempeuh a ding zong kicingsa. Hi na tua koici dan ka gen khia tam ci, gen khia thei lo. Lungdamna lian lua cihna hi mata guai. Pasian thupha piaksak ta hen o. Dam ei. Gen thei lo ai cianga a awm ding a khitui luan sawm ei maw. Gen kiau ne. Ong khum ci mah mata. Hi na bang a le zum huang a mata. Ama, oi da. Bang ci le sang na pangte i kep cit dan a maw. Ka kem a hi dan a Pasian tung pan ta pen. Ka nu tang ka pa tang a. Sia Muang pen pilna a sinna, tun bang ei bang hi lai ah ei huang sung khawng mata. Mun dang khawng a om kawikawi in tun a omna ding mel om lo kim lai in ah Pasian hi lai ah pamangte zong mata upate na kem ahih man lungdamna thu a lian pen ngai Pasian thupha piaksak ta hen o le. Pasian kepna ngah cihna thu hi mata. Pa Ente ah lungdamna gen limlim sak nuam cihna thu hi guai. Bang hang hiam cih leh tangthu khat hong suak to e, kum 30 a bei, a bei hi ta, tun a thak a kipan ding ciam maw. Pa En, nang Zatmite kum 30 sungah na lungdamna khat peuhpeuh hi lel ei, hong gensak o leh. Khat bek maw. Na ngut zahzah ci lel ni. Na, a masa in ah, ei leitung taksa hanciamna tawh bangmah piang lai mah bang na leitung taksa tawh zong hi leng. Hita kei a teu tau pen. Pasian ka dot ngiat ciang a, ka hung lam a puan san sik thei pen hi maw ci. Amah nei khong ai ve. Ai, ci maw, na di leitang hoih mahmah. Man ina, a kam zong kam ciang, a kha ko na mun kha kam kha kang teng sak ina. I kilamet ngei lo, motor te, motorcycle te, khong hong sak ina, tuang sak ina, nei sak hi. Ci a tum thei pen in tua teng gen nei, sau gen leng tam lai te motor. Nang nung lamah na ci e. Nang zon kawm hi lo maw, nang a ngai hi lo maw le. A Pasian piak maw le. Nang lamah pa ni a thugen thei zel, Lusei ten pen, Mizo ten pen bang ci hiam ci le. GD pen a mel hoih tak kei le, a mel hoih di, a lungsim hoih tak kei le. A mel bel kipuahpuah thei cin a. Aman a mel hoih sa lak dan ei maw. Mel la hoih, lungsim la hoih. Hoih kai. Hoih kai. Sia Min Thang tai. Sia Min Thang tai. Pu Lian, nang lungdamna thu khat hong gen o le. Hong gen di cin a bel. I nu le pa bel nu tang pa tang hi na. I nu ba tawh kitel, man zong nu tang pa tang mah ka bel hi na. Aman bel hot, ya pi man hun kia na. Kong ate, leitung cil sa bai na beh phung mai-ah amah gota a tang ci mai ni. Na, Lun Bawi pen, Pasian kamsang pa le Sia Lam Pau hin gukpih hi. Lamdang thei sa na, tua khawng na thei lo ve. Lawm peuhmah. Tua ka gen nopna, ken bel Pasian pa te ngen, ngen pi mah ngen. Na, ngen na tua pen, kei ka ngen lo laitak ka sang ka laitak mah a, koi ka lak mahmah a, pamang na sang to ziau. Ken lo thei khol lo, tua, ken ka tun tak pen thei pan. Pampa cei nang. A mi zong thei ngei, thei khol lo. A mi zong zang khol lo na tua tawh. Gukpih hi ziau na tawh ka cin nopna ah, aman kei tang a, kei maizum tang ding a beh tung mai-ah, ci sa mai-ah pen aman hong hangsan a. Bang lo khat le pen bel hong tawh zong a kitung thei ding sen, sen ding maw. Tua tang a, kei tang a, aman a nuntak a, kei na, kei tang a, kei tang a, i mai hat kei lo, boy, a sak u tak kei dong ia. Kei ang, kei tang ina zong tu dong mah mang pak lai. Ci, tua khat lungdam mahmah, tu dong a mel hoih siausiau na tu dong mu lai kei mel nuam mahmah. Pasian thupha piaksak ta hen. Pa Mungpite kum 30 sungah lungdamna hong gen ding a sam i pa khutbetna tawh. Lungdam ei. Zi ngahna thu bang ci zen lo dei a. A zite vive uh. Lungdamna pen tung kum 30 sungah Pasian in ta bang thum pia in ah, tate zong a nungak dih ta ahi hang, tuni ciang dong mah nau ta bang a ang kem ahih manin tu lungdam pen ei. Lungdam huai ei, huai khut betna tam huai ei maw. Huai lian. Pasian kamsang pa le mi roi in maw. Huai lian te no lungdamna kum 30 sungah lungdamna gensak lo le. Ka ci gensak ni ka ci ut kei se na. Pamong te ang i cia. Ka lungdamna bel, thukin puang na gen gen khin del ngai maw, tua gen nawn dan in. Mai sa hong gen keu. Them khat hong gen cia ho. Ma ni khong. Ka gen mi le nai lang khong gen. Ka la kitawng thei hang. Ahi dan a Pasian na i sep khak mahmah zong mate. Pasian na sem kha. Tutung khong bang zong Pasian in hoih, Pasian in ei hong zang. Ama min phat khuan hong pia kei le mate, a kiphat thei lo ding in ah. Amau i vangpiakna, kepna tawh ei lel tak pilna nei nai lo maw, tawh hoihna khat hong hi pek mah lo khat pen Pasian ama min phat hong phatsak thei cih pen nakpi lungdam mahmah ei. Hong dam ei guai, U Lian te khut betna tawh muak ni. U Lian pen a zi ngai luai na, zi pen ngai luai cia pai na peuh ah, ip bawm a kiguang thei khat deih ing ci liang ci. Aw Khai Lian Khai ang gen hi va, zi ngai luai cia, numan ngai luai cia, ka zi ip bawm a kipua kawikawi thei lo ut tak ing ei ci. Ya, Pa Mung te gensak ni le guai, kum 30, zat mi kum 30 hong cing tai manin a lungdamna a ngahna thu khat peuhpeuh hong gen a ding ama ci ni le. Thu gen thei kang in a. Gen thei kang. Gen thei lo manin a lungdam lo cihna thu hi kei na. Gen masak dih zong thei tuan keng in a. Ei hang. Gen hamtang ding khat hamtang pak ni. Kei bang. Ziau pak le. Ya. Ama a te gen sa teng bel a hi gai ci ziau pak ni. Tu lo ah. Ei bang ka sangkahna ci pak ni, Siangsawn khua 2006 kum pan 2007 Siangsawn khua hat cil lai. Ya, sia lo zum ah. Ciaptehna bang, bangmah, kei bangmah hi het lo kawmkal ah Pa mah in Pasian maipha muh theihna ding, kei thupha ngah theihna ding in ah, tulai panin ah ka man bang suansak veva e. Ka kingaihsut ciang, ahi kei lel tak aw, ci-in ah, hi ka tan sawm on lel tak aw, hi a bang hang a hi lai khong kisuang hiam cih ngaihsunsun e. Ahi a ka amaute thupha hang a gen siam keng, ei hang ka gen nopna thei lo na teh. Lungdam ei guai, khut betna tawh. Lungdamna lak kha, tua bang gensak kei la gen ngei lo ding hi zen ai cia maw. Bawng tuk mah. A lung a na dam lua ni ang im cipcip ai thei tuan lo e. Hong kisawl tangtang zong gen haksa tuk mai. Zing ciangin khong pai phei la tai khong ngah na mel kithei lo lai pai lo. Zan mi teng pai kum 30 bang cing lungdam luat im cip. Tua dan dih lo e. Pasian thupha piaksak ta hen, guai Pa Mung te lungdamna thu a kip tawntung in Pasian thupha piaksak ta hen. I mut a suangna guai hun hun sawt i sana. Nong ngak tentan lo guai paupau lai leng maw, pate kiangah va pai ni ngei leh. Pate na hi kum 30 sungah ei mi siangthote ang muh dan bang hong ci mu hiam? Bangci khangto kei vuam, kiam kei vuam, a ci leh it lo hong sa mawng bangci dia. Ko tua nong hawmthawhna, kisapna khat peuhpeuh hong gen nading pate zahtakna tawh khut betna tawh muak nei guai. Pasian na ka sep cil un ah khedap khat nei. Ya, i me dun nun zong maw, khedap khat bek nei. Na kikawi bo guai. Tua hi lo ciangin ah. I ziam te dan ding. Zan ni Pa Thang Vom tawh Pasian na sem in ah, bawlung khedap boot khat nei. Tua tawh Pasian na sem. Tua hi lo ciangin Pasian thu i mite hih teng lam kaih ding, pilsuah ding, khansuah ding Pasian in ah amaute lamsang un la, a nuntakna khua vaksak un la, amaute keima mai a lungdamna thu va gen un cin pai in ah, hih zahta Pasian ang gen khol hang ka kilam hen het loh tampi tak mu kha. Pasian in ah, pilna, a master voih khawng ahi zongin, tua ciangin ah pilna dena Zo Mung gen mah bangin ah, laitan pilna, inn le lo, motor, motorcycle a kipan pumpi nasem leh, hih company, US pan hi ta leh, tuni hih banga piakkhiatna motor teng 1500 man bang, 5500 man bang sang cih bang pen, ka khanin lamdang kisap peuhmah ing. Tua hi ciangin, Paru zong gambukte in hong piakkhiat mah hi in ah, tua zong, lamdang zong kisa mahmah mah ing. Tua hi ciangin Pasian na ka sep cil in ah, ka gilkial mahmah, ka dangtang mahmah cin hong gen ziau mai ning. Ka gilkial mah, ka dangtang mahmah, an ka ngolh nu zong Pasian nasem a ka paina maw, an ka ngolh nu zong om. Ka khitui luan ni zong tam, khua luan ni zong tam. Tua tawh na pai ing, note mah hong ngai, note mah hong it in ah, thupha Pasian hong sawl bang ka sem uh a, hih zah cianga naupangte le, ka muh khak ding Pasian a hong genkhol hang ka lamet lo ahi hangin, Pasian a genkhol tangtung takpi ahi naupang note le pilna nei le tuni upmawh het loh, a vainim zong a kham zo loten, mawtaw teng 5000 val pia hi a cih bang. Tua ciang gambup thu mite ka upmawh het loh delhphah nangawn a nei het lo pi uh cin thupha pia in ah, na delhphah teng zong lamdang sa ing, na inn lo teng zong lamdang sa ing, na innsung teng lamdang sa ing. A nunungah ka gen nopna ah, Pasian na ka sep cil in ah, no nuam mahmah in ah, ka van bang hong puaksak in, Luzang a pong ngiat in. Tua ciangah i khantoh zo deuh takte thupi sa mahmah in ah, Saimual pan hong kidawn in, lengpi tawh hong kidawn. Lengpi tawh hong kidawn in ka van, lengpi tawh kipua. Tua hun lai-a nopang ci nai lo in ah, sia, hih leng o tungah tuang o ci in ah, Tedim khuatawn phei a nong sawn phei sawm na ciang uh a, bang le bang ka khen pai tawm ning ci-in pai hi ung. Tua hi lo ciangin Sakol lam ka tun tak ciangin ah, Tedim pawlpi ten ka pai nading puan phaihna hong dawn in Sakol lam khuazang in sialgawh e ta hong en, aw e ta hong en mai in thupha pia ing. A ciang kong paina mun khempeuh ah thupha pia in ah, kong thupiakna, bang dingin Pasian zat mite i khua a khantoh ding thupha hong pia lo ahi hiam? Nong cih tak ciang ken hih khua a khantoh ding ci leng heuhsak keng. Tua ciang mun thak gam thak mun sia gam sia lo zuan ni ci a thupha hong pia hi ing. Tua ciangin no, gambup thu mite in a nuam lua na ciang uh a, tutna zal ci mai lo ding mate, tua khong tawh hong zawng in ah, hong pua in ah, tua bang dan ah ka kheng pai tawmsak zaw un, thupha hong pia zaw ding hi ing ci-in na hong pua tantan in ah, tua bang dan ah hi tak ciangun, hih ciang dinmun a tung ding bek tham loin hong pai lai dingte ah, lamdang mahmah semsem ding a, thupi semsem ding a, i late mahmah zong bangci ding drum tawh a kithuah thei leh, music band song ci mah in tua a kim thei a, a mailam hong piang lai ding a, tua ciangin numei note zong bek tham lo, nupite in zong, guitar hong tum ding a, tua tawh min kiphat lai ding cih, Pasian i genkholhna tute zong hong piang ding. Tua khit ciang tua sang gospel, Pasian i gospel, Full Gospel Conference, Pasian i Siangsawn Full Gospel Conference pen hong lamdang mahmah ding cih, Pasian i genkholhsa mah bangin ah piang ding hi cih ken tua teng hong gen ziau ning in, hiah, Medaw in ah pen bel a man, Pa Mang aw, mailamah a bang ci ding ci, ko tuan inn nei nai kei ung. In tua, hi na te wi pawlpite i hong kepsa kai mah bang un ah, tua tawh kizui in kilem, Pasian gensa mah bang hong tung tong tuk pia. Hiah nang chairman bang ci ni mate. in Saizam bang kong pai takte nang puan silh nai lo. Hei tuam sing teng UF in a tai keukeu. Hei na Saizam khua kong pai mangte ka khitui a luang keukeu. Hei tua khong nang na neu lai mu kha thei mai ding mate. Hei tua hei na thupha bang hangin note khitui le thupha tawh kong piang nate khempeuh hih banga dinmun na tun tak ciangun hong pakta thei mahmah ing, kong hawm tawh ding om kei, hong pakta thei ing. Tua Pasian thupiakna ngai a nam dimdiam uh, tua thupi sang ka lungdam. Pen hei guai lungdam hi leh. Na i nu. Nun pen pa. Pa kep dan ci mai ni maw, ei sang pa, pa pen a kep zawk ku. Bang ci hiam ci leh. Gal le sa lakah. Mata. Gal le sa lak. Tua cianga u le nau lakah. A khen nuam, a tawpna, a that nuam ci mai ni maw. Tuate lakah hong hotkhiatsak, ahih teh pan pen nasia taka it loh phamawh. En bangmah la thei nai lo i te maw. Tua sungah pa a it mahmahna, pa tungah lungdam mahmahna khat, a khat hi tuan ken hong gensak na dih leh tua ciangin ah haksa a sak penpen khat hong gensak na dih na. Tua ken nu tungah ngen ni leh. Lungdam ei le hih banga hih Siangsawn kum thak tapa kum 167 hun sungah lungdamna thu lamdang taka gen theihna hun Pasian in hong gelsak in ah, Khenkangte, Thangliante hong zangin, mata Sudawte zong, kuamah ciat upate hong zangin ah hih banga gen thei cih pen na lamdang khat in zong tua ding ka lungdamna lian mahmah. Tua ahih manin ah kei gen ding pa tawh kisai, pa hong kepna tawh kisai pen ko kha lam panin ah Pasian i genkholhsa le a it mahmah a tapa Pau Cin Hau genkholhsa kha lam pan nasepna ahi hang, ko taksa lam pan kei bang picing nai lo, kum 20 kim khawng, 21 khawng hi pan kai cianga Pasian na ka sep ua. Tua cianga bangmah zong thei nai lo, ko sang kah hit phet e, sang a kikah kah ai cia bangmah kithei thei lo. Ina inn sunga nu le pa an huansa a kine ai cianga bang kihai mahmah. Ina tua pan hih taksa tua zong kalsuanna sepna khempeuh ah pa ina a kitangsam khempeuh ka kilkial uh cia hi zongin, ko ka silh ka tel uh hi zongin ah ka kisapna khempeuh ama nektang hong pia. Ina ko lungdam mahmah ing. Tua hi ciangin ah ka zinzin ka vakvakna uh pen kha nasem ka hih mah bang un ah ka lang uh ah a kimut thei lo dawimangpa nasepna tuak mun khat pai leng haksatna tuak phul toto phul toto na tuate khempeuh pen ko kha tha bek tawh le ko taksa bek tawh ka zong om lo in ah, pa mahmah in ah ka muan pen uh ahih mah bang in ah amah mah in taksa tawh ahi zongin ah, kha tawh ahi zongin ah, siansuahna ahi zongin, kepna ahi zongin ah, hong nei toto, hong paltan to pipi. Haksatna pen mualpi bangin ah om hi mah ta leh, hihte khempeuh pen ko pal zawh loh ding khempeuh hong paltanpih cih lungdam ing. Tua hi ciangin ah hih i Pasian deihna ah Pasian min a thangsak ding, leitungah vantung pana ama nuntakna tawh leitungah vantung mi si le sa tawh leitungah min phat ding paisak, tua leitung mihingte Pasian maipha mu dinga Pasian kiang tungsak ding cih thu ahi hang ko tua zahtaka Pasian deihna taktak ko bang numei no kai ciau a sem thei nai lo in ah pa mahmah in tuni ciang dong Kawlpi mite in Pasian a muh nading, Pasian gam a tun theih nading, a nopsak theih nading uh, Pasian a min a thansak theih nading uh, ko zong pantah thei lo ahi hang pa mahmah in hong pattah, hong huh panpih ka sep ding khempeuh ka tavuan tam mahmah. Panmun bang hau mahmah ahi hang kei sep zawh bang mawm lo pa mahmah in hong zawhpih hi. Tua ciangin ah leitung mi khempeuh Pasian phat ding, Pasian deihna tua zong ko zong gen thei lo, kei bang gen thei nai lo ca. Tapa Pau Cin Hau tunga dawi biakna khut sung pan hong honkhia a, dawi khut sung pan hong honkhia a, Pasian mi hong suaksak, Pasian kiang tungsak, tua lungdamna a phat ding cih nangawn zong ko bang a gen siam nai lo pa mah in ko gen tang mah a gensak in ah mi tampi tak, khuazing khuamial mittaw bangte man amah mah i noteng ko tanga hong zawhsak. Tua hi ciangin ah hih i Pasian tapa genkholhsa mah banah Pasian tapa i vaikhakna ban ko hih banah pa le kei bang hih leitungah ama na sem khawm ding, tua hi ciang ka thu thang ding ci. Hi na, tua pen mi khempeuh i lungdam a a phat ding hi. kei bang bangmah gen thei lo, no tel theih nading a neu pen pan gol pen ka innkuanpih ka tate nangawn zong bangmah pantah thei lo, gen thei lo. Inah pa vive mah ka innkuanpihte ka tate zong inah ka nu ka pa ka sanggamte zongin Kawlpi mi khempeuh ahi zong inah gamdang mundang mi khempeuh pen kei sep ding ka panmun khempeuh he pa in hong zawhpih hi. Ka zawhna khempeuh kia hi lo inah pa a hi cih nakpi takin ah lamdang sa in ah thupi sa in ah ka lung la dam in ah tua teng gen ing. Pa minthang ta hen. Ta, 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 ta.